Олох үһүгэр сылдьар дьоҥҥо аналлаах олох үһүгэр биэрии. Үтүө киһини. Ааспыт оптуорунньукка кэпсэппит темабытын Саха Республикатын тыа хаһайыстыбатын сайдыытын туһунан сокуон барылын бүгүн салгыы дьүүллэһэбит. Бүгүҥҥү биэриигэ тыа хаһайыстыбатыгар үлэлии-хамсыы сылдьар дьону бу хара көлөһүннэрин тоҕо үүтү, эти дэлэтээччилэри, оҕуруот аһын үүннэрээччилэри анаан-минээн ыҥырдыбыт. Кинилэр бу саҥа сокуонунан үлэлиэхтэрэ, олоруохтара, онон кинилэр санаалара кимиэнинээҕэр даҕаны күндү. Көрөөччүлэр эмиэ эһиги бу кэпсэтиигэ кыттыһыаххытын сөп, биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Бу сокуон барылын ааҕан ырытан баран дьэ, күндү ыалдьыттар. Араха бэйэҕитигэр маннык бу мин бытиин этиэхтээхпин хайаан даҕаны бу сокуоҥҥа маннык уларыйыахтаах диэн этиилээх олорор булуохтааххыт уонна ол этиигитин араха бу сокуон барылын оҥорооччулар истиэхтэрин, ылыныахтарын баҕарар булуохтааххыт. Ону ааспыт биэриигэ уонна бу биэриигэ этиллибит этиилэри биһиги кумааҕыга тиһэммит, бу сокуон барылын чочуйар дьоҥҥо тиксэриэхпит, онон дьэ харса суох этиҥ, тыыныҥ диэн ыҥырабын. Дьэ бастатан туран кимтэн саҕалыыбыт? Эһиги хайаан даҕаны бу мин бүгүн маны этиэхтээхпин диэн дьэ анаан-минээн кэллигит. Дьэ Александр таһаалыахай. Александр, эн туох этиилээххиний бу сокуоҥҥа? Тугу киллэриэххин баҕараҕын? Мин бастакынан этиэм этэ, бу хокуон хокуону улаханнык кэтэһэбин диэххэ наада. Мин үлэлиибин, бу инники үлэм барыта бу хокуонтан сылтанар буолуо, ол иһин тутулуктаах диэн. Бу хокуон Эн аҕаҥ бэйэтэ эмиэ оҕуруотчут этэ дии. Эн былаана билигин үүнээйини оҕуруот аһын үүннэрэҕин уонна өссө сылгылааххын. Мин хортуоска үүннэрэбин, оҕуруот аһын уонна сылгылаахпын. Мин бу хокуону бүтэһик редакциятын үөрэтэн көрөн бараммын маннык диэн санаалаахпын. Бу манна хокуоҥҥа туох диэн субъектами деятельности сельского хозяйства диэн ити икки статьяны хурулла сылдьар. Бу манна хитэри хуруллубатах диэн санаалаахпын. Бу манна буллаҕына федеральнай хокуоҥҥа ыйылла сылдьар субъектарда кимнээх диэн диэн. Мин санаабар бу биһи хокуоммутугар эмиэ ыйыллыан наада диэхтээхпин. Холобура, субъекты диэҥҥэ кимнээх кирэллэри? Субъекты диэҥҥэ мин өйдүүрбэр, саныырбар именно бастакы товаропроизводители диэн буолуохтаах. Ол онно ити фермердэри киллэриэххэ наада. Бу манна же биир туспа класс курдук переработка киэнин киллэриэххэ наада диибин отдельно да. Манна научный өттүн, туох өттүн, манна хоро өттө киирэ сылдьар. Но манна тоҕо ити субъектары киллэриэххэ наада диэни чопчулуохпун баарабын. Билигин буллаҕына, например, переработка өттө да, билигин переработканы сайыннара сатыыллар, күүскэ өйүү сатыыллар да. Бу манна именно переработка өттө буоллаҕына, бу именно переработчик бу саха сиригэр оҥоһуллубут, например, 90% продукциятын переработкалыыр эрэ буоллаҕына өнүллүөхтээх диэн именно ол онтон сырдатанна бу хокуоҥҥа хорулла иһиллиэхтээх диэн. Оннук балаһыанньаны киллэриэххин баҕарабын. Оннук балаһыанньаны киллэриэхпин баҕарабын. Аха. Оттон билигин ким өйөбүл ыла сылдьарый? Билиҥҥи кэмҥэ? Ото Бары ду? Билигин буллаҕына туох чиэхэһэби мин ханаан көрдөхпүнэ, билигин реально производители хатаан элбэх оҥорон таһаарардаах киһиттэн таайын булбакка сылдьаллар диибин. Ол аата кини элбэҕи оҥорон таһаарарын курдук кинини өйүөхтээхтэр. Өйүөхтээхтэр. Ол өйүүр киһилэрин билигин хатаан булбакка сылдьаллар. Бу киһи диэн конкретный хуох. Чопчу этиллибэт, тоҕо диэтэххинэ элбэх буоллахтар. Дьонтон ким даҕаны хайдах даҕаны таҕан ылбаттар. Ол иһинэн 90% хааччыйар киһи буоллаҕына биирдэ диэҥҥин этиэххин баҕарабын. Ааха, иннэ диэн этиэххин баҕарабын. Хайдах этиини ити? Сөбүлэһэҕит да? Иһин хөптөөх курдук. Аха. Иһин бассар. Оннук буолуохтаах. Аха, онтон 90% диэн халахан ботах да? 90% диэн тугун этэҕитий? Оттон, например, үүт тутааччы да? Да. Үүт тутааччы уота 90%-ын местный сырьеттан ылан кини переработкалаан сыыр оҥорордуу, туох оҥорордуу, эт переработкалыыр буоллаҕына соҕурууттан аҕалбакка именно олохтоох сырьену туттар. Местный сырьеттан кини переработка оҥорор буоллаҕына ол ата кини биһи республикабыт бюджетыттан сөп өйөбүл ылыахтаах диэн саныыбын. Билигин оннук да Аксинья Егоровна. Оттон мин холор бу хокуон киирдэҕинэ бу үүт тутуута диэн хаамай туох Ыалдьар вопрос. Аха, ыалдьар вопроспут. Ол онно туох уларыйыы буоларый диэн көрө хатаатым даҕаны, муниципальные государственные закупки онно кыттарга көмөлөһүөххэ наада диэн бар. Только механизма хоруллубатах. Онна улахан уларыйыы суох диэн көрөбүн. Хеп Аксинья Егоровна буоллаана Хаҥалас ас диэн тыа хаһайыстыбатын кооперативын халайан олорбута өр сылга. Ол иһин ити переработчик, уруккута переработчик буоларын быһыытынан билигин ити вопроска ыалдьар эбит. Да. Аха, ону оттон бу сокуоҥҥа барыта киириэхтээх диэн эмиэ этиллибэт холобура. Сокуон диэн холобура быраабыла буоллаҕа дии. Онтон ол эбиитэ холобура ол хайдах толоруллуохтааҕа механа ити правительство уураахтарына, атын нормативнай докумуоннарына хитериллэн бириэхтээх. Отон гарантированный закуп диэни хайдах эмитэ өссө кырдык чолкайдаан хуруйбуттара эбитэ буоллар диэн баҕа санаалаахпын. Гарантированный закупа наоборот тыллаах. Тыллаах 14 13 статьяға. 13 статьяға методиката бар. Метод расчеты. Методика формирования гарантированной заготовительной цены диэн бар. Ол на обоснование диэн тугуй. Структура себестоимости заготовки, переработки, хранения и сбыта сельхозпродукции диэн бар. То есть гарантированная цена вот бэйэтэ заготовитель этэр буолар. Кини хаскаларында методикатына, мин сельхоз опять методикатына. То есть мин сельхоз товаропроизводитель себестоимость ким да көрбөт. Меха себестоимость 1 литром 35 такой было, ну в среднем, в среднем Аллахана. То есть мин ол 35 такой был, ким да манна көрмөт, ким да оны билинмет. Манна заготовитель этэр методикатына. Ити механабар сыга диханным холобор. Ол же, ол Товаропроизводителин переработка бартатын атын себестоимостях. Оннук буоллаҕа дии. Вот. Онно учёкка ылыныахтаах буолар сельхозтоваропроизводитель себестоимоһа. Бу бар ди заготовка переработки ол кэнниттэн. Ити же статьяҕа этиллэр. Государственная поддержка этих же уполномоченных заготовительных организаций, возмещение части затрат производственных инвестиционных затрат по переработке, хранению и доставке диэн баар. То есть кини себестоимостька киллэрэр доставканы хранениетин, ол таһынан кини өссө государственная поддержкалар. Этине кытта хайдах сөбүлэһэҕит? Олор Саргылайын кетсene. заготовительный тэрилтэҕэ бэһин туттарааччы бар. Бары бэһин холобура хорохха элбэх хорохха аҕыйах да. Барытын атын себестоимостаахтар. Ол хас биирдии тэрилтэ себестоимоһын көрбөккө министерствоҕа хим бир бээлери себестоимостааҕын биэрэллэр. Отол методика килбэт буллар. Среднем. Сельхозтоваропроизводитель себестоимость килбэт. В среднем по республике көрө олороллор. Наар Ото көрөллөр. көрөллөр, только методика атын киирэн турар буллады. Изготовитель, то есть заготовитель себестоимость таараллар. Заготовитель себестоимоһа, оны переработчик расход треккен киирэллэр. Среднем ылар буоллар. То? Бу заготовки, переработки, хранение и сбыт один. То есть именно уполномочена заготовительная организация себестоимость киирэр. Аха. Афанасий Кузьмич, тугу дэрдээххин итиннэ? Митинне билигин бу министр кыттыылаах эти Саха медиа туох төгүрүк остуолга сылдьан онно мен тебе ханаамын себестоимостан бу холобура бу хокуоҥа бу үүт сыанатын туруорууга себестоимостан көрүллэн ол себестоимостан таккыахтаах диэн манна хокуоҥа баар буолар диэбиппин бу методика баар диэбиттэр. Ол бу методика киджи ол оннук методиканнан буолбат буоллаат. Холобура билиҥҥи методиканнан буолар буоллаан холобура министерство билигин те орто себестоимость үс себестоимость 35 соккуобай 6 хаччы. Ол аты мин буолла 36 соккуобайга туттарар буоллаахпын ол себестоиманан хуаттанан көрдөхпүнэ холобура төрдөн хаччы хоккуобай да төрдөн хаччы эрэ биир киилиүүккэ барыстаах курдук үлэлии олоробут холобура хибилиҥҥи туругуна. Ол холобура эти кыыс этерин курдук туохтар арааһын эдэр хорохтор туохтар өссөрдүк. Себестоимость эти хамай кыра себестоимость буолан деп. Хорой холобура оттору үүнүө хуоҕа от тоҕотна тылаһыахтара транспортная расход диэт барыта бэйэҕэр бар. Муннуттан хайдыгын эми көрүнүөххүн наада. Ол ата эһиги себестоимость үрдэтиэххэ диэн этэҕит. Хуох себестоимостан көрөн үүт хаччытын онтон тахсан үүт хаччытын Элбэхтик холобура бу себестоимостан бу киһи бэйэтин көрүн туган көрүнэргэ хаайыспатын көрүнэригэр эмиэ барыстаах буолар наада буоллаҕа дии. Ол иһин үй хаччытын именно бу себестоимостан көрөн көрүллэн туохтыга Сельхозтоваропроизводитель себестоимость. Сельхозтоваропроизводитель себестоимостыттан таккахтаах диэмин. Оны итетен көртүм даҕаны улаха туох онно ол төгүрүк остуолга эмиэ ити бу методика бар диэбиттэр. Ити сокуоҥа киирбэт. Марат. В первую очередь ону заготовитель көрүөхтээх буолар. Ону, допустим, ол Минсельхоз соттан берер, бәйтин кен кени ол үйт качытын 100% возмещайдыктаах тем ботак була. Соттан бербет? Кини кини көрөр, кини кини допустим, мен билин 30 субсидиятын көрөбүн, оны билиңи постановление хуруктаах не менее 6 рублей, он 10 рублей. Рублей. Ол это заготовитель көрөн, бу сельхозтоваропроизводительге кыджык бу хачыты алта хокковай хаппат дир буланы кини ол оны хетте дагас тохковайнан 15 тохковайнан ол дополнительно 30 тохковайнан хабын сеп булады. Ол оны ол оннук учитывать дыхана, что государство полностью улан ехал эн тохунду или ол сельхозтоваропроизводитель тугун бардан аппат. И так ол, допустим, почти улахан аңарын көрөн олар була субсидиятын бутта. Хеп, харгылайын кетсене тине китте билеһеган? Төһө гынан баран итиннеме оройон оройон атын атын буолар. Оннук па, оннук па. Условиятыттан көрү. Условиятыттан, транспортный расходуттан. Үлэхит илититтен. Эми оттуу сириттен бар. Закупочный хына арас арасты барларыгар. Кимер алта ковай, кимер ол агасы ковай. Оны, допустим, биһиэхэ бу горныга теллер бу ханны көрө улууска агасы кой тоҕо биһиэхэ алта ковай дииллэр. Ол курдук, допустим, ник заготовитель бэйтин көрөн бэйте пасиктар кимере кооператив кимере булан простой оолор пылар баалар булабыт да. Оны ол пасиктарынан нин көрөннөр бээлери колостаннар ол отутта кой кынактарын сөп булай көрөннөр. Афанасий Кузьмич, яха себестоимость кай? Мен оттон себестоимостьпын бу диэн хуаттаан көрбөппүн холобура хылаайа туаха. Расходың улахан. Окона баран билими яха былырын семейный фермага фермер деген кейсәмин түет миллион граңа тиксибитим. Инне кынаммын холобура туаха эти техника лытыгар хотоннор бу реконструкциялааһыңа, оны өссө бихайлык нирахайлыктар туттууга бодобос ылыганыгар келбек туакка улахан көмөнү ылан олоробун. Дигине мин көмөнү батак бол батакпын бу мин сельхоз тугуду көмөлөспөт үсенаты кыра диэнеппеппин диэммин. Окунан баран холобура уопсай бары киһи бары туа гранулар бары туах семейный фермер, начинающий фермер болбат. Холобура начинающий фермерга холобура кыттыган багалаах элбэх, онтон конкурс быһыытынан ааһаллар. А так дьиҥ холобура хим бир себестоимость орто туаҕынан көрдөккө элбэх буолар. Хим бир ханныгын дайын. Оны мен ху бачча дем, конечно, себестоимость бун оннуга агымматагым. Онто тәкәлләрне курутын тииммә курдук болын. Очо барыһың суохту. Барыстаахпын тине теркыгам хуа. Холобура миэхэ ол гран улаханнык көмөлөһөн ол быһыытынан техника булунаммын туохтаан олоробун. Сөп сөп. Мин биле бу күһүн олохтоох табар быстапкаты жамын эһиги сыргытты теле көчөн диэн? Теле көчөн диэн былырын эти уолум туаҕынан эти кини жарыктанар. Уол бун туакка эти переработка сыгарбытым. Иллere ахылтан. Онан кини бихе хүлелилер переработчик быһытынан. Онна эти туах ол эми гранга ологоран туагыл быппыт. Туах сыр оңорор туа итальянскай туа оборудование. Онна уолум баран биес туң баран Москвага баран үйренен кэлбите. Ол үйренен кэлен тугобутун эти сыр оңоргутунан жарыктана жарыктанан эребит. Төһө барыстаах быһылагай? Онтон дигинен холобура итинне барыстаах диэн, то, конечно, барыстаах. Онтон бигине окунан баран бу сагалааһын эре буоллаҕа дии. Саҥа хагалааһын, хаҥа туох, хаҥа хүүрэн холобура биһиэхэ ханна даҕаны ол бүлүү улууһугар сыыр оҥорор киһи хуах, ону барытым ити то кымыстылар эти консультация методический центрдар көмөлөр туохтаанар олор хүбэлээннэр ити сыыр оҥорор оборудованиеламмыт. Туохтаныр хаама үчүгэйден ити холобур сыыр туага хранениета дело онно хатар хранение тыгар кенини холобур төһүннөн уһуннук садирабай дир сыырын даҕаны оччонно минниен оччонно үчүгэй буолан иһэр. Биһи холобур үчүгэйи даҕаны иһин холобура үчүгэйдик батардаххана иһин барыан сөп окунама үчүгэйин биир икки хонуктаах. Икки икки хонукта уже эн кинини товар быһыытынан көрбөккүн. Оччо сыыр барыһа диэн ити Хранениетыгар. Хранениетыгар кини төһөннө. Оннан оҥоһута, конечно, сложно. Эппиэтинэстээх барытыгар. Онто ити быйыл хагалааһын. Оннан ити биге бэйэм хаайыстыбам туһунан кыраты кэпсиитигэр буоллахха, хаайыстыбамын 2 сыллаахтан баана хаайыстыба буолбутум. Онтон бу 2 туохтан Эн ынах сүөһүнү тутаҕын да? Ынах сүөһүнү тутабын. 2011 сылтан туох хотон туттубутум бион төбөҕө. Онто илигер эмиэ хубай сүөһү хотон туттубутум. Хайлык туттан киллэрбитим. Ол иһин холобура туох ол кэмнэрге устунан наһаа туохтаан хаалты. Эти билсебестоимость наһаа наһаа расходтан онтон түргэнник туохтан тахсыба дебиккен. Сүөһү оннук барыстаах буолбатах. Онто ити үт хаччыты быйыл эбиллэн арый курдук. Онно ти быйыл оппутун кыйан оттоммотубут. Оны ти биһиэхэ бии дойдуга туох сүөһүбүт сирбит оппут мөлтөх. Ол иһин сир оҥоһуутунан ити дьарыктанабыт, онно ити улахан уолбун ан туохха сыһарбытым. Арасиневодствоҕа диэн. Онон кини эми ипын ипыкынаммын кинини онон дьарыктанар. Очо икки уолуң иккиэн эйиин кытта үлэлии дьалла. Түс уолум үһүөн үлэлиир. Кыра уолум боллаан тугунан техно туох быһытын техник быһытын үлэлиир. Ол бу буоспун идьа арааны техник. Ото те этеллер де бу тыһиргер үччат хаалбат тиэн. Эн кайда хааллардың уолаттаргын? Ити туох кистелеңне, кайда кайда хандакка бу үччат тыһирге хаалыгай? Антыччаты үлэҕин тирестиэххэ наада, ама главное. Онно улааттың бар бэйэҕин бэйэҥ билин диэбэккэҕин тутуохха наада эрдэттэн. Оннотон бу киһи баайа дуола сире уота биһи баайбыт дуолбуппа, сирбит уоппут, бэйэбит төрөөбүт дойдубут. Ол киһи бэйэтин баайыттан төрөөбүт дойдутуттан аккаастанар эмэханныахпа хайдара улахан баайтан аккаастаны курдук өйдүүбүн. Ол иһин тинник тиэн бэйэм куолулааммын бар хайраттыгар сыыһа буолуо, хайраттынан баайдыахтаах олору хааччайбытым оны билбэтим. Ити ты хаайыстыбатын кадрынан хааччы диэн ти он ахсы статья хурулла хеджерди. Онны булланы жибу агросколалар, сайынгы үлелаагара, сайылыгы өйөһүн, төбиллен турар үтү түмүгү бире диханыбын. Онны хөбүлэһэрин игит. Билэһэн. Ити үччати итиге. Бу Александр еген эми агаң кыра дакыттын бу огурот туохтаатаҕа сыгардааҕа огурот үлэтиги. Сыгарылды. Үлэлэн кэлбит. Онон ти жигинен бу бэйэҕэ түлели хиджерин оҕолоргутун көддөрөн үтүө холор боллар боллар. Онтон халканан барар була ти кадры итиди. Бу туох ити племүлэҕэ же көһү кайынсы. Бу уруккуттугер ити племүлэр уйаннарынан барар этеди. Бир орүйөн холобура холмогор бородатын тутар, бир орүйөн сементаль бородатын тутар. Онна бередек бар онно. Ити племүлэҕэ. Районирование дин. Районирование. Билигин хайдагай? Хайда ханнахпытына бу племүлэтин же кыйы тутуохпуту. Ити хокон племүлэтин туһуна хокон үлелээбеттен элбэхтик меҕоттеллерин истебин ти олиен тыйытабын. Атын улус кайдан билбеппи биһи улус бутар холобура бары полный сүүс бырыган туохха киирен олорубут. Семелээһинге. Холмогорский порода биһиэне. Атын олнук районированиеннан оннук хаалан хаалбыппыт. Чөһи тутуһан олороҕут. Биһи тутуһан олоробуккунан баран мин быйыл Яланка диэн туризм дэриэбинэтигэр хүрбэ саханаҕан аҕалан ити бу Афанасий эппитин курдук начинающий фермер граҥа кыттаммын онно 1 400 сүүһүламмын хотон уонна дьиэ тутуннум. Онон билин үлэбин саҕалаатым. Саханаҕан тутаҕын? Саханаҕан. Төһө сүүлэхин? Сүрбэ. Сүрбэ сүүһүнү тускуллартан ылбыппыт, оттон улуустарым ылан биэрбиттэрэ. Онон билигин тугунан бу Афанасий ити хайаатын курдук тугунан барыахпын баҕарабын. Каждый киһи бэйэтэ толкуйдаах, онон булана туризмынан, агротуризм игин диэнинэн биһиэхэ булана тыһынчаттан тахха киһи кэлэн барар быһылаах аңардас үс ыйга. Онтон өссө ону кэҥэттэххэ суола гин наһаа үчүгэй. Чөй ена той дириң ис хоһоннааҕа бит. Олох кэлиэдилэр диэммин оннук. Саргылан кетини же ити эппит этигин түмүктэн кебисире? Тыл булана манна мин сельхозтар кытта сүбэлэһэн тураммыт ол саха ынахтара сиэмэҕэ киирэликтэрэ бит. Биһиэхэ була тими эппитин курдук биһи улуус барта сиэмэҕэ киирэн турар. Ол иһин саха ынахтарын сиэмэлээн көрөөр гынабын. Бары хаҥа боллаҕа дии. Хаҥа бары ылыммат киллер ол гынан баран ынах тоҕол ыныы хуоҕай диэммин боробалаан көрөбүн. Боробалаан көрөбүн. Оны иеха зоотехник тем барды ветеринар. Ото мен тыа хиригер олорон быһытынан бэйэм ветврач үөрэхтээхпин, осеменаторбын, ынаҕы да ыыбын, сааҕы да таһаарабын. Бартын гынабын. Барта хатыыр. А, кэргэним эмиэ барты хатыыр. Ханнык любой зоотехниктааҕар туохтааҕар бартын бэйэбит билэн, ким төһөнө аһыахтааҕын, ким төһөнү сиэхтээҕин билэн олоробут. Онон булаана онно онно кинилэргэ билигин бурдук диэн ылан эттэхпинэ төлүүр хаччыбыт да суох. Сөп, ити тугу тарыйбытчы туох ыйтан кәһимер мин земский агроном, земский зоотехник тенти хаңа өйдө биле кирен эреллер ди. Специалисттер аныллар. Ити төһөр онна холобура Еха Александр агроном надо ды. Мин ити этиини олох утарабын. Мин осайнан маннык токуйдан көрдөхпүнэ нэһилиэккэ даҕаны тыа хаһаайыстыбатын специалиһэ суох буолуохтаах дии. Бу бэйэм да нэһилиэкпинэн көрдөхпүнэ бааһынай хаһаайыстыбата олох аҕыйах, онно биир специалист олорор диэн. Мин сана мин санаабар холобура бэйэҥ идэлээх буолбатах буоллаххына устуга хуохта холобура сүбэ амаларгар анаан үөрэммит киһиттэн. Мин санаабар усухааҕа үчүгэй практиканы билэр специалист агроном бар, биир соҕотох бар буоллаҕына биир улууһу барытын ылыан сөп дии саныыбын. Тоҕо нэһилиэк аайы онно өссө отдельный специалист тутуохтаах. Дьэ, манна ким туох аналааҕый? Мин этэрдээхпин. Ити законҥа эбии төрт специалиһы анаабыттар. Биир нэһилиэккэ эбии төрт специалиһы. Ону ааҕан көрдөххө, 33 тыһыынча хамнастаныахтара дии. Онтон социальное отчисление, подоходный налогум, онтукам уже 45 тыһыынча болу. Аны проеха, кумааҕыта, онтугата, мантыгата. Дьиэтэ уота. Дьиэтэ уота. 5 тыһыынча болу кыччаабыта. Ону хылга таһардахпа 600 тыһыынча, төрт киһиэхэ таһардахпына 2 миллион 400. Онтон мин үлэлии олордохпуна биир кыракый нэһилиэккэ ыытар үпүт хачыта 2 миллион чэтэ. Оччоҕуна булаан ол 2 миллион 400-кэ төрт специалист тутабытту или үппү сыанатын икки төгүл үрдэтебитту диэн. Онну курдук маннык кыра деревнятиннан көрдөх оннук буолар. Ону мен лучше ол үппүн лучше үрдэттэхпинэ дьонум бээлere Уже обеспеченный товарное производство сбыт пар была, конечно, нужно, надо было да. Онтон бу ханны уже үккү ханны кынаргын билбеп була, ким да иттен кэлэн үчүгэй сынатлаһан бап. Ната вахтиген. Марат эхана кайдай? Это меня бу табу тоқтап гытта сөбілехебин, ахал бақ сылы алта, мына бу даже бу земельный специалист бербиттер. То есть маны уже бу тыа хаһаайыстыбатын управление сыһырар хурбуттар. Оны бу получается, ну маны имеде демесеп, бу маны бу отдельный полномочия нөңе берер кыналар да тыа хаһаайыстыбатын специалистка дополнительно бу бес киһини. Эбэтэр бу туохха нэһилиэктерге администрацияларга бу дьоннор обязательно тутуохтаахыт диэн хайа бу манна чөйдүк өйдөмөт диэханыбын. Итинде була били кааччак быһытынан ахсаанынан этеди. Холобура земский зоотехник диэн 500 төбөттөн үһэ боллагана диэн нэһилиэнияга. То бу манна уже ну ылайс биттер, манна онук тен хоох. А так бу, допустим, тыа хаһаайыстыбатын специалиһэ хим бир уже бир специальностах было было. Либо кине агроном было, либо зоотехник. А чону бу манна бу уже земский зоотехник, он земский агроном ден уже икки кудук бар болан халар. Миханар бу улус нэһилиэккэ бир специалист сөп болар диһаныбын. Онтон буланын вообще бу хох болар де миханава сыга. Допустим, кине ол просто так эми дела была. Ол специалист өчө универсал болон нады. Университет бары онуктар универсаллар. А так бу кини үлелere нөгөр бак була. Бу барлары көлөһөжөн Өйдөнөр. Тугур. Бияка көрөчүбү кытыр, токтоң эре, стихайң эре. Алло. Алло, истебит. Алло. Алло, здравствуйте. Здорово. Начинающий фермер, он семейный фермер, то уратылавый. Он эти программаларга бидде тебе сүйді оқи күттен тәктөйе. Мен истибекке калдым. Бир канскайттар. Бир хаянскайттар, аха. Семейный фермер, он начинающий фермер тоғырытылағы иде. Егор бир дойдулактар. Бир дойдулактар диен. Это начинающий фермер ден бу хаңа хағылыр фермер булла ди. А так семейный фермер икки хылттан одду күлләбит ки. Үс сылтан. Үс сылтан одду күлләбит ки. Туох уратыла этинне тугу этте начинающий фермер сүйте дуох ки кыттыан хеп бейт атлахан. Огунан баран итинне бир өттүнөн кайтыкана бу кehen бу сүйүтүнөн тугоңорон дохуоттарынан бейтин хаптар эре буллааны. Оннугар эми бу мен бу үлели жамбун кайтык буну үйрөтөн көрбүппер. Ажы сүйүтө уох ки нагыракана бит. Тебагар ынак сүйүннен уже төрүр ынагынан ыланган Таарар булах кей таарыан хеп өт дохуокка. Атак бу торбоонан ыламмын, эбет убааннан ыламмын, хылгы оҥорон таарыам диэтэххинэ, эн бастакы хылгар биир үлэһиттээх булаан, иккис бизнес план хайдах барыа уох курдук буолар. Эйиэхэ сылгы хан көрүҥэй? Биэххэ Боруодатай көрүҥэй диибин. Хакка хылгыта, янский тип, берхаян тибе. Ол курдук билиҥҥи таарлы вопростарга эттэхэ, плем хылгыларбыт бэйэн оттон хакка хэригэр бу киэргээбэккэ этер буллакка үчүгэй борода быытынан биллэр хакка бородатыгар. Бу кэнники хылларга хүрбөччө хэбис көйүс эстиэҕиттэн биэххэ жааңыттан хылгы кэлээн олох тохтообатаҕа хылгыны хай хаасагалар этим масынаннан хеп. Ол кэннэ бу быйыл бу бэһэ күн бэһэ Хөмлүөтүнэн аҕалан бастакы хылгыларбытын аҕаллыбыт убааны. Олен улахан гайидианыбыт онно. 12 убааны аҕаламмыт бэйэн хаҥаластарга туттардыбыт. Бээ бээлere кэлин алтара үөрүү көтүү улахан. Оннонтон бу правительство быт Минсельхоз бу хоту улустарга Северный завоз оҥорор. Бээ жаң улуугар икки хөмүлүөт тиийэр хоттуоска оҕуруотаан илдьэ. Ол онно төттөрүтүн төннөрүгэр пустой кэлэр диэн ол онно угаммыт быйыл боробоҕа диэн 12 ваан аҕаллыбыт. Үчүдү кэллилэр. Үчүдү кэллилэр ступка асталбы. Ол иһин бээ итини усанан итини хайыннараммыт ки хөмүлүөтүнэн аҕалыан хэбэбит диэн. Торутта кэлэ хаджыбыт булла. Ди огунан ма кэнник хылга ити аҕалан эһиилгиттэн например оннук тугунан үлэлээммит өссө даана ол икки хөмүлүөт толору ки бүрээм хүрбэлии дубаан аҕалыан хэбэбит ди. Онна онно то макталбытын Туймаада Агроснаб гендиректорыгар Илья Афанасьевичка тиийдиэхпитин баҕарабыт. Онно бэйэбит улууспут администрациятыгар, усукаатыгар. Онно ити барың этиллибит туохха мен туох сиэхпин баҕарабын. Үүт тугун субсидиятын арай атыннык хайдар механизм оҥороммут бензин хыанатыгар. Бэйэххэ, например, бензин бит бион алта куй. Ону кытта тэҥниир эбитэ буолла. Ара манна чудон чудон икки куй ол курдук тэҥнээн улустарына хайдах булуй. Это кем хайда туох дири онно. Наче была, конечно. Оннук эбитэ буолла. Солярка бензин сыанатын сыанатыгар үүппү ханан да тиийбэт сыаната. Ити кыдьы бензин сыанатыгар диэн хөптөөҕө бите батты. Экономистка аҕарга дордук буолла. Холобура бу Верхоянскайга бензин сыанататын, Атын Горнайгатын, Бүлүүгатын батты. Оннуга аҕан таарыха бербит кыдьык. Хөптөөҕө тиийди. Сөптөөх этиди. Хорсун баҕайы Допустим, этиди. билигин Ити уруккаттан тоҕо ити инникитин көрүллэр. бензиҥҥэ барытын Уруккаттан диэн эле. да. Тоҕо билигин хас бидди сельхозта производитель тугунан техниканан үлэлиһэтир. Хеп урук планы онну куоҕата буолла. Бары лилерен охолларыта аҕаллары сылгынан аҕалалар инде кудук була. Утта барыта эле бетер бара сайылыктарга олору хатаабыттар. Билим барыты бары уланы техниканан туллар аҕалалары эме тракторынан тугунан хайыл оһун барыта эти ГСМ перевязкалар. Но онно именно конкретно перевяз туох работах була. ГСМ оһун чисто онну ГСМ перевязкалы механа олох вообще Сыга сыга де. сыга болон тахар. Хеп Станислав не тухан алақыны? Антон, закупочный сыянда үтете буларын только за буллам демен сельхозтоваропроизводитель быһытына. Антон, мен төптөрү төннө ахын бары по земский агроном, земский зоотехник. Ону нехилегин нехилегинен арабака механавар хайсынан арабы ханада. Олобор. Нехилекке зоотехник нана хок буллана кинеха того навязывай дехта. Отун қайыстыбаға мен ата боға болуд. Того? Онна аяқ сөйлі болуд. Чона бу Мен кейін мен Эн бэйэн билеген зоотехник 200 бэйэн сетте ынырын ақтақпын, әйел өсө 200 ағылықтақпын. Меха зоотехник тақпын, агрономнақпын. Сөп? Қайыстыбы бәйті тутуан сөп. Қайсы бәді тутар, онтон бере булақтарына өсө манда үрдүк үйрәктәг окалар булланы өсө чөй буллары. Эн үлэһиттергин бюджеттан хамнастыхын бааран атыныр кеттакка. Үлэһиттергин бюджеттан хамнастыхын бааран. О, мен қолыбыр Бюджеттен Манса хамнастагылар булар. республикаттан ағылықпын барып буллам де. Мен Россияттан ағылықпын барып буллам де. Сөне. Конечно. Того дедеха мен надойбун латынарықпын барып буллахара мен саңа технология туттуқтақын біле. Премикстер да дем балы. Комбикорм уже бермей қой, премикс тене бере қой. Онан оккун, силескен, комбикормга анализкин туттарған премикс аяха специальный смесь оңораларына. Аяха тоқ сүйігер тибедіне. Ол бар ондық буллары. Агрономынан агрономия мен ада, тугулардырга мен бартын биле қанада. Тоннук була жегинен. Специалист деген бир нада буга жеханды. Специалист бир нада. Көрөчү бу кыттыр исте кайнere алло. Алло. Алло, истебит? Алло. Истэбит аха. Бу Чурапчыттан Николай Семенович Макаров диэн ыйытабын. Мен этего хаҥа коңутугар ити этэрги курдук үүт сыанатын хэлээкэ тэннирги буолар диэн. Өккө туруорсаллар. Уонна иккиһинэн буллаҕына аныгы билигин граннарга симиэнэ туохтарга пиэрмэрдэ кохтуу буолан эрэр диэн. Билигин бу 35 сүүһүн хаастаах дьон бары көрө олоробут. Онно туох да улахан уларыйыы ити хокуоҥҥа туох да этии киирии хуох диэн көрөбүн. Онон ити боппуруоска эмиэ туох диэн эппиэттиигитий? Пожалуйста. Мен петтиим да. Аха, Петер. Бу хокуоҥҥа эмиэ туох атлаачы заготовительная организация наһал полномочия береллер. Кинини исполнительная была сандыр, бир киһини, бу киһиттен бу киһи туттара диэн была. Онтон биһиги бу Афанасийдин сельхозтоваропроизводительлер биһиги минини ханна дуох манна. Онна плюс он түндү статьяга обеспечение государственных и муниципальных нужд тем бар. Эми уполномоченных заготовительных организаций. То есть мен бәм холобур эхил заготовитель мигин анабатлар деп. Онна муниципальный ханныгара контракт техмаблах болуп мигин келер беттер онна. Итен единый заготовитель дем миллиард кепсе пиппитер төнүннү. Единая система диэн бите. Это единая система заготовителей, да. Онно холобура бир заготовитель болар диэн хуа. Единая система. Ананар, ананар, конкурс Ананар диэн бар, ананар диэн конкурс бар. болбат, ананар болар булар. Эн эхана хайдай Афанасий Кузьмич, ананар, ананар диэн бар. Чего мен переработка туар ханаяқпар билген холобура элбэх нэһилиэктерге хорок туох переработкалар үлэлээбэттэр дииллэр холобура. Аты хирдери эттяппене холобура үлэлээбэттэр бартын үттерин улан бараллар дие. Анта тибир хайрат түнен холобура ирде билген нуга хеп булу окунан баран нэһилиэк ке хайды тыгар инигер Откене қас бейдин әлекке хайдаған дәйін бар боларын мен яқпар сети яқынады. Очоғына хайды бар болу Шөй баға ете кирдеч. Үле бир өттүнен үле тақсар жоңға. Оннан онтан оттан дьоннор бээлere холор переработка бар болланы бээлere идея киирен сайыннар киммере билетерге сыр оҥору, киммере йогурт оҥору, нэһилиэктерин иһигэр аһылыгы таарар боллаты. Биэни болланы ол ат нэһилиэктертен үөске киирен хааллады бу нэһилиэк аһылыгы хуак хаалар курдук. Онтон били үүтүн ыан баран олнар аңа калбытын үрдүк кыанаға хим бир барар онто төттөрү келер ол туага улаатан таккар себестоимость дебикели. Очону бу ке бэйэти үүтүн ир кына кына кини туох болан хаалар. Итен шөй баатыгеттик переработка қас бейдин нэһилиэккэ бар болар диэн. Манна конкретно именно бу полномоченный орган эраныр дем отах. Ол оннук переработчиктер бар болалар ден просто дөтүлэ. А так, допустим, Сунтар, ең кудук улустарга кудук отдельно бәлере хас бидди доктор переработчиктер бар болалар ден бар бу. Басты бу он үс тоққа, икки тоққа бастыгынан бар. Задатчиктар балар, просто переработчиктар балар, оны уполномоченный заготовительный ден балар. Уполномоченный заготовитель, уполномоченный заготовительная организация, перерабатывающая организация, определенный заготовительный сельхоз и промысловой продукции уполномоченными исполнительными органами Республики Саха. Потоник девять, потому что улус, один улус баллар, допустим, бихи, бу горный улуска. Бихи уполномоченный, бихи, допустим, отбор оровут, он отборынан анывыт сеп. А так Сунтарга отдельно, допустим, тоғыз переработчик тардақтар. Бу манна бу конкретно бар дип иккис тугунан. Бу эни сюга агамыт. Иккиске оланы перерабатывающая организация тире юридические лица, индивидуальные предприниматели дем бар. То есть раз раз бар. То есть конкретно бир сельхоз дем бот. Оны заготовитель кене переработкалыр буллайды. Заготовитель переработкалыр, оны кене рынокка тахара. То есть кене атлахан кене чепчиге атлахатыр буллайды жонто. Бәтин прибылын оңостары. Онна заготовительлерге конкуренция бар булыкта. Оли мен Афанасийде асын калем барамын. Хох, мен бу заготовительге туттарам. Тога жарахан кене закупочный сыны үрдүк болар да. Аты бир кене анан кебесектер бу кене кайдак бар сыны тутур. Киме ким хим бир ананыхтах. Киминен эмете ананыктаах. Конкурсный отбор барыктаах. Ото бараллар бараллар конкурсный отбор. Уполномоченный день, уполномоченный исполнительный Заготовительный функция берилер. Ага. Онна конкурс баран-баран ол киһи ананар. Киһи барта мен бүгүн мен заготовитель болом эте дем баран бәйти бәйти. Манна конкретно суруллачы уполномоченными, то есть без конкурса анары жаллар. Конкурсу Сана закон. Онтон очона тут надо тогда надо прописать, он тем болары. После конкурсного отбора заготовители ден. Биэхэ, допустим, Горный улууска хеп тоғыз нэһилиэктерге барларыгар бу закону көрдүбүт сеп баһылык улус баһылыгын кытта хеп. Оны бу бэһэ буланы министр экономики кэлэһэ дьута Валерий Иванович Максимов. Оны кэлэн бу бартын тоғыз нэһилиэктен мустубут биһэн алта ятии киирдэ хеп. Ол онтон бу таханын бу биһи дьоннор бу үчөйдүк өйдөөбөттөр. Хеп. Кинилэр наһаа конкретизируйду атылар бартын. Конкретно маннык буолуохтаах диди бар оннук киллэр атылар. На самом деле бу закон була, муну обобщенный болар. Муну бу закон с 1 января 17 сылтан киирэр. Ол ол кэнниттэн бу маннык самый последний пункт уруктаах в течение 6 месяцев конкретно подзаконный акттар тахыахтаахтар. Ол онно конкретизирован. Ити дьоннор өйдөөбөттөр диэн этереми хөп оруннах булла. Биһи хаһан маннык кону бурдук ырыталар буппутуй батта. Урут оннук хуагаты бу хаңа же бастакы комутун же бу хас биирдии киһи өссө этиитэ иһиллиэхтээх диэн. Илдар хаммыт этер. Оннук хаһан да дьүүллэһэ иликпит. Опсай тыл болон сөп марат. Мен кете сөп сөйлебин. Только бу Просто сыыл. Бу самый основной бу быгыжерде. Самый надалар, самый основной. Уполномоченный день. Уполномоченный день олата без конкурсного отбора ден ага марат. Уполномоченный орган ден олата Олата кинеха полномочия берилбит, полномочия берилбит ден. Очоона манна хуруйокка надо конкурсный отбор ааһар, онон ананар ден. Вот так правильно. Александр? Ата мен ити хопон ити статьятын ааҕан иһитиннэрбин өйдөөтөхпүнэ, осенен ханнык орган уполномочий гыныахтаах буолла дии. Ота данным ити тугунан Минсельхоз, Саха сирин Минсельхоза, онна улууска буоллаҕына именно улус усахата уполномоченный была, кини именно бу бире республика үрдүнэн, бире була улус иһинэн уполномоченный буолан халлар була. Мин не ден өйдүүбүн. Кинилэр именно аныыллар бу конкурс кэнниттэн бу кимнээх буолбуттар. Онтон конкурс буолар диэн туспа правительство уураах тахсыан сөп буолла Марат. Эн хайдах көрөҕүн итини? Билиҥҥи туохха уже бу постановление сылай таххар постановлениега конкурс буолуохтаах диэн баар киирэ. Улус ер өттө буолар. Чөчө баһарыстыбыт. Олен гарантированная закупочная цена ден бар. Онна үүт хачта үп хачта ден хоп болар. Субсидия на сдачу молока ден хоп болар. Гарантированная заготовительная цена ден бар была. Ол уполномоченная заготовительная организация. Кинеха методика берилер баһал сотта. Бән соттугун. Кини бәті соттур, кинеха закупочная ценаны кини бәті утверждает. Утверждает. Баҕарар диэн сөп. Хас баҕарар диэн. Онто согласование со сдатчиком ден бар, конечно. Только кини методиканан соттаға болланы сдатчик тухта ден опять болланы. Оттон итинне холобура заготовитель итинне киирсэригэр бир заготовителин хим бир кооператив туоҕунан болар. Бу кооператив членнere дигинен холобура членнere правление членнere олар үчүгэй быһаараллар дьиҥ-дьиҥэр. Холобура туох быһыытынан. Ити уставын быһыытынан. Сыананы гине. Сыананы гине бартын. Оны бияха ити ити хити же правление бит үлете кыян кыллыбакка биле үксүөр правление там барабыт тааны үөрәгән ине хуагын то үчүгэй билбэппит тагын бу төһө булуохтаагын ин олен олора опра туан заготовители туан бухгалтерия тоол кини суоттаабытыгар кэлэн эйяха болобу куоластатар курдук буолан таккар. Онна ти этинне дигинен правление членнere көхтөөхтү кыттаннар эддетте үчүгэй обсуждайдан итинне эме эти үссенатыр үчүгэй туага дигинен киллер яхтарын сөбете диһанны. Сөп, мин была бу манна халгы Тумул кооператив халаячыта Таисия Десяткина санаатын этиэхпин баҕарабын. Онора хати реклама нигер успейдабаппын баһалаах. Ононтон реклама кэнтэ халгы кэпсэтиэхпит. Кини ханаатын истэн бараммыт Димин бир эһиги долгуйар темаҕатын таарыйбакка олороҕут темин этиэхпин баҕарабын, ол тема туһунан эмиэ халгы кэпсэтиэхпит.